Shalom, horas dihita saludna amanginang na di hahulungan di bagasan warni Yesus Kristus di bagasan tikiong naing tangimonot tama jamita ipangilim di hari Minggu tanggal 30 Mei tahun 2021 ima di Minggu Trinitatis dari Parasama di kita salud sian au Padita Herianto Papahan STH di channel YouTube Herianto Papahan giat bui gabi hamuluan tadi tanauli anai tani monota adorak sosati tatu jamita di tikiong jebulu hita martanyang damini di batana sumurung sian selalu na roha ima mangaramoti ate-ate do pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Kita selalu na jamita di Minggu Trinitatis di tanggal 30 Mei tahun 2021 imana tersurat di Evangelium Yohanes bidutulu ayat 31 sahat rodi ayat 36 jumolonga usahahan tuhita saluhna hatani tuhata naro sian bijangido mangatasi saluhna naro sian tanoon ima siat tanoon jala akka nasiat tanoon do di hatala di hati dakon naro sian banua bijangido nani idana do na binigin ya bilang adong nama jakun na hinatidakon nai halak nama jakun na tidakon nai ido sumahapon pagua parsitong di mata ay nasinuro ni debata ido magkatahon akahatani di mata ay dan marpanuhatan ibana mangalehon todi nahulong do rohani amai di anaki nau dilehon do saluhut tutangan nau dapotan hanguluan na saliling-liling na do na makaporsiay anaki alay naso marului anaki dan idaw ni hanguluan sa namiad do tahir rimas ni debata di ibadah ido ianggo sahana kita saluhuna na nihokok ni tuhata Yesus Kristus didok sahalak teolog do ia Yesus ido pamusatan ni ngulu ni na kursi mulai hata bigi mobi kita karejamita hiado bilala tahatama tarimo Kristo sentris ni narohani dan taide siak katai berpusat kepada Kristus lapatanna sudah guru ni halak naporsia ikum mamarujahan Tuhatani Yesus tumuru ni Yesus nang menghukum pangajarion ni Tuhan Yesus jala lausima tutu nai boto otta mengatusi hasil tulusadau ni debata ikon marpamusatan do tu natar surat di hatani debata tarlimobi nang lok ni Yesusi lo silo nang diturkon naing di pada tutong-tongan Yesus sada do di mata sada do ton di permadian hasil tulusadaw ni di mata naing tetanda sada do Tuhan alai tulu rohani nang pangalaw manang ulong debata ama manok Yesus Kristus si banua
Nah, todi perbadia pangapuli mana penghibur itu na jujur tadi. Atong mangatusi hasil tulus daun ini mata takas do neng dohonon na mulu tahap harusnya Yesus tetap daman nang di mata tetap daman nang todi perbadia. Jadi di minggu teritatis di Tikio disumbuli Yohanes Pedido Mado na sumur do Yesus sian iba. Jadi mau lebih rupani si Yohanes Pedido sahalak panuriran nama beritahu taring paradihun kedaran taringot hambau miru haper turbatan dia tidak pernibana lo nang mahidi turpukon Yesus do nombalnya sian iba. Amang inang kita nani hukum ni Tuhan Yesus Kristus di turpukon ada untul nanain tatanda rumani hadirion ni Yesus dia mai nakari dulu Yesus naro sedih naro sian amai na badubahun na sinuru ni di mata maka tahun akahatani di mata jalan batuluhan di lehon Yesus itu todi porbadi ido na di bahander di turtu jamitata di Tikio atau ning dohonon hawe molo ta porsia ido hasil tulus sarau ni di mata takas mah ikon tabotolo na dia do rupani nang akka ulong tikos do tutu sian turkon nang dohon nama tuita si hangulun ta na barjolo takas mahita namul di bagasan Yesus. Jadi wahado tutu dihitam nani hukum itu panadota taringo Yesus di. Seperti apa kedekatan kita kepada Yesus selama kita hidup, bahkan sampai detik ini, bahkan sampai kehidupan yang masih kita rasakan. Seperti apa kedekatan spiritual partodiota do imana jalan kolang partodiot parasorat ta siga numpari pikiran tak lota tata tumpah di bagasan Yesus jalan omba tu tulang si paga nunga somod dia pajak konota haru di portidio mulut tatanda rupani anong pagdongta bahkan tak holongi keluarga ta itu dong tayo harui muloro martamu kita martamu ina sida tu bagas tu ikut cakunung ta dulu dengan patukon ta dulu banyak kanang muli lapatanna pajak kunut ta di Yesusi muhado tu tahim parsitu dota di muluta si lupa di semua dia kita mamulu di bagasan berita nauli di bagasan katanya Tuhan Yesus di bagasan akan gulmi ini menurut. Jadi di hati Indonesia neng tahun umat tulisan itu pengenalan kita akan Yesus akan mempengaruhi cara kita hidup, cara kita bertindak. Jalan itu tuh bahama di bagasan ngulut tahun asa buir pani tapatuduho ni di nguluta si ganupari so dia nabui tapatu so parsitu tota mananda Yesus tudus me tuaka parukilon at pergumulan na masa di ngulutaw sudilu hita hea bergumul sudilu hita hea makila akan parukilon. Oleh Tuhan tak mendok tu kita nuai, buhado kita pasahat pun mulut tahun parukilon tai tu Yesus. Oleh istilah di Indonesia, bagaimana kita menyampaikan curhatan kita
keluh kesah kita kepada Tuhan. Bagaimana kita menyampaikan apa yang sedang kita alami saat ini. Jadi itu tuh asa unang ragu-ragu kita, unang dau kita, sian aka pakirimutan di Tuhan. Kalau takas lu berarti juku jami tahun, hator siau tai dihadiri di Yesusi, mapakor doi nak dia kasih kat ni mulut. Amang inang kita nanya hulungan. Dok dituku jami tahun, munga di masa hak debata tu Yesus puasui. Alani tidak di bagasan Yesus naik hirimot terdulu kami nasa pambahinan di debata nobal. Saya dia mari dia turun ujian itu lam holong rohaka di Tuhan Yesus ikon lam ubal ke holokta tu ibana siang holongta tu portibio rekod tu taholongi do kemarkat taholongi do holokta taholongi do nang umalik alai ubal ke holongi rohata tu hatai marhiti akapampayan akta tentu diturku jami tahun dihirima rupani tu hita mulu ubal kado jala mulu nasangat do debata Yesusi nang ton di berbadi ya tabain di mulut tahun alani tabur juga hataridan holong ni rohatai di mulut tu sigan rumah bunga hita lembatu ni ya kasikap sehingga Tuhan tanah masa unang gabe hita na masa alai Yesusi gabe tang masa rupanya kehidupan pelayan akabakubasyon ulo dia ke rumah ni profesi na dong di ngulun ikut debatado na masa ikut Tuhan tado na badia na marambulia na badua homa nai tahuluh siang turpuk jamita di tikion jala oma na perpudi didok matu hitan mai gabi pangului mahita di Yesus asamian hita di haluan gabi pangului di turpuk dido naso mangului Yesusi manang anaki dan idau ni hamuluan takas dui didok dia ya tulu pronomi jala didok musi dan lomo roha ni tuhatai di tonga-tonga ni nguluon molu gawe dan taului iba Huwag mo siya contoh tarsong kita jolman hilang-hilang lomo rohata amanginan dimuruhi tangi rupa ni ang lomo rohata kita tidak mau dimarahi bahkan rupa ni mulu salah kita mulubuinya denggam pa di pengon song geling rupa ni mulu salah ibana sebata nasi kok pakenalan na mulu bitor dalising manang tamuruhi pa jala jol mama rupa ni sikap mi jol mama lo soni do sa sitong na naing doon ni tupu janji tong tersokong na toras naking manang jol manaking manang dadan naking naso pala sikop rohana mulu dimuruhi hita te akan nabursiya di Yesus unang rupani tabayan rimas ni di batar unang sapiro rimas ni di batar ino na dorong na tu hita jala asal lang roh manaksa terima sendiri pada di YouTube pun tu asal dari pangulu kita asal rapotan haluluan kita ikut doro kani tabatului di muluta sigan upar unang do kita sian Yesus tersong halak nomor do di doli mulai istilah bahasa Indonesia pacaran
Mulu daun nahin holongan di rohanai, tutuna ngapalasin kopi di lala, berkendang bahagia. Jadi lo bisa hidup di kita jauh. Mulu daun kita saya di bata, dan ringgasi tabajanok ko diri tetu di bata. Sasitong na, adong mo na ima lasmi roha kebahagiaan roha nasional di bagasan Yesus. Jadi jangan jauh daripada Tuhan, agar hidup kita damai, bahagia, agar hidup kita punya kekuatan. Mari kita taat, tunduk kepada perintah hatanya di mata. Jala umat itu sada nak tahan bersihai. Ngadi usebon todina tuhida. Jadi dok diturpu jamiton takas do dan marpamata ibana mangaleh todina. Artinya Tuhan tidak tanggung-tanggung. Tuhan Yesus tidak sedikit-sedikit memberikan kekuatan rohnya kepada kita. Tetapi Tuhan sungguh-sungguh penuh, sangat mengasihi kita, maka Allah kita. Alani gay panguluy. Dalam seret marhat tadi mulu, akan anilihon di mata pasu-pasu. Tahalas somai, gabi, sada perbui di panguluyota, tu di mata. Jalan yang berhita di bagasan, hata di mata. Eta kasih nunga di usehon tontina tu hita. Alani ganuparin. Au hita seluruh nama luhon asa di bagasan Yesus dapat tidak doa luan, dapat tidak doa soal, dapat tidak doa soal. Eta kasih ngulu dan hirim di debata ima ngulu nama ngului hatan mangului persyukur asa dau mari masih di mata kita sebetulnya mai tabatulu mai dengan ubahari langkah pikiran ni meluntang. Amin. Martanian kita mau lihat Tuhan di bari danau dinaku jalu kami gabi pangului maham nunga di usinu kuto tim Tuhan salubna porsi maham di debata situ dusan debata nama nopa Yesus na baruaw to di berbadia pangabu Tuhan papos rohanan asa takas gabi pangului kami asa takas ujakko kami uha porsi kami hadirium di Yesus di bagasan ngununami di useho kodo to dimi dan marpanuhana Tuhan to dimi atau mia mahami di waso itu di perbadia nama nogi mulu nami dau siang rimasmu asa tetong mahami Tuhan di ganopari pasahatun mulu namion hibul di bagasan Yesus mulai terima di Tuhan jalo tangian nami. Amin.